Solia taucoko, noqu vinaka kei na dina. Ene, vei au meu unia. Tomani tu na veikilai, tomani tolu na yabaki. Noqu lomani vale ko gadiva mai. Dau veivakadeitaki, nomuni dau yaco yani. Rogo nomuni vanua ko na suka mai. Ka na yasana dau kilai. Au na gole mate kina, niu sa nanamo dina. Tawa na matai yani, ni sa kunekunetaki, nodaru ulumatua dau lomani. Ko tukuna vei au, meu kua ni leqataka itukutuku vei rau na nomu itubutubu. Ni luvemuni na ko sa na gole mate kina. Tawa kila ni vereca ko sa mai mulina. Ko cakitaki koya ka vakalasu ena dina. Mositi au ni rogoca, tuburi au na yalololoma. Sucu na luvedaru, matadina i tabana, tava, uni nomu cakitaka. O sa ciqoma na lomani, nodaru tu veiyawaki, nomu sa mai vakasuka ena itavi. Luvedaru o sa bolea, meu sa na maroroya. Sa daliga duataki voli ga. Draki vinaka se me draki ca. Au sa na tovolea ka voroqo, me na kua ni kila. E seva kece oqori, ni na yaco na gauna, me taroga ki vei iko tamaqu dina. E seva kece oqori, ni na yaco na gauna, me taroga ki vei iko tamaqu dina. E seva kece oqori, ni na yaco na gauna, me taroga ki vei iko tamaqu dina. Na Sere Vou ena Viti FM with Bounty Strong. Ia, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai ena 92.2 FM kei na 92.6 FM. Au sa vakabula tani vei kemuni kece sara ena bogi vinaka ni siga nikua. Na yaua, dau namaki tu vei kemuni kece sara, na dau vakamuria tu qo, na Sere Vou. Au sa vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena live stream ni Viti FM, vakauasivi, vei kemuni ena dau vata voli toka mai ena sa i vuravura cava, ni a sema toka mai kina qori, au sa vakabula tu yani ena yaua ni Sere Vou. Noda Sere Vou ena siga vinaka nikua, na yaca ni sere, na Tagi ni Yalo. Lagata ka vola na sere qo na turaga qo Suliasi Ulekeba, Katoni ena Baka Production. Na talanoa ni sere qo vei kemuni na veiwekani, me baleta tiko ga na vuvale. Talanoa dina, me baleta na kena lako curumi na dredre ena loma ni dua na vuvale. Da kila vinaka, na dredre e dau lako curumi ena loma ni dua na vuvale. Vakauasivi na kena tekivu me bucini na vuvale vou. Io, rau bucina, rau na le rua qo e dua na vuvale, tekivu me toso tiko na veikilai, levu sara na dredre rau sotava, rau na veiwatini, leqa lalai, leqa lelevu, rau dei tiko ga rau na veiwatini qo. Toso tiko ga na nodrau na veidomoni. Yaco na gauna sa toso sara, sa toso sara, ki vanua tani na cauravou, me laki gole vakacakacaka. Ia, da kila vinaka, na vei ira na gole tiko i tai ena vuku ni qaravi tavi, era dau yaco yani, era dau tekivu ena vuli, kila ni va beka na vula, na nodra vuli, oti ya sa qai dau soli tale vei ira me ra lesu mai ki Viti, vuku ni vakacagicagi, oti ga sa ra qai dau lesu tale ena vuku ni qaravi itavi. Ia na gauna eda kila vinaka, na gauna e sa ra qai dau lesu kina me ra lai qaravi itavi, e dau lai vakayabaki, so na gauna tekivu na 5 na yabaki, so na gauna lai 10 sara na yabaki. Toso tiko na nodrau bula vakavuvale, na dredre lelevu kei na dredre lalai rau sotava, e tiki tu ni bula ni vuvale. Ia, mani donu na madigi vei koya na cauravou oqo, gole sara ki Niusiladi ena vuku ni qaravi itavi, lai vuli, mani lesu mai, vakacagicagi vata kei na marama na watina. Toso tiko na nodrau veikilai, sa vakaraitaka sara na marama na watina ni sa tiko bibi se sa kunekune. Ia, dua na ka na marau e tarai koya na cauravou oqo, ni sa tekivu me vakavotukana na nodrau dodomo. Sa mani qai tekivu me sa tekivu vidavidaki na turaga se na cauravou oqo, na gauna me na lesu tale kina, me na lai qarava na nona itavi, vakauasivi sa yalataka koya vei yalewa me na lesu tale mai, me na tiko ena gauna e mamada kina na marama na watina. Ia, mani gone lesu tale kina o koya ena vuku ni qaravi itavi ki Niusiladi, e lai vula 6, se tiko ga na nona vula 6 sa qiritaki yani e Viti, ni sa mamada koso na marama na watina. Dua na ka na kena mosi vei koya na cauravou oqo, ni kila koya na dredre kece rau lako curuma, vakauasivi na nona gagadretaka tu o koya na veidredre kece e sotava na vuku ni kena qaravi na itavi mai Niusiladi. Sa qai mai sega tu ni yaga, vakaokata tu o koya na turaga na cauravou oqo me sega ni yaga na nona gole ya, baleta na vuku ni na gauna e mamada kina na marama na watina e sega ni tu yani Viti. Sa qai mani buli na sere oqo, mani kerea koya vei turaga, vei Suliasi Uluilakeba, kerea ni buli mada ga na sere oqo, me vakaseyavutaka na nona dredre se na nona mosi ni veika kece, na dredre kece e sotava, na kena me bucini na vuvale, vakauasivi ni sa mamada na watina, qai mai tu yani ena buca ni qaravi itavi mai Niusiladi. Sa qai kerea ga kina o koya vei turaga oqo Suliasi Uluilakeba, ke rawa ni buli na sere, me vakaraitaki ga, se me nona bolebole tu vei na marama na watina, ni veika kece ya, se na veika rau lako curuma, e tiki tu ni bula ni vuvale. Na sere oqo, na yaca ni sere oqo na Tagi ni Yalo, katoni ena Baka Production, vola ka sound engineer taka tale ga na turaga oqo o Suliasi Uluilakeba. Meda sa rogoca mada yani vei kemuni na veiwekani na sere oqo na Tagi ni Yalo. Sa seyavu tani na noqu marau ena mosi lei ni nomu ivakarau. Na dodomo sa mai vorolaki au. Noqu dina sa mai lusi ka mamau. Tagi ni yaloqu niu vakananuma. Dredre ni bula tou lako curuma. Yalayala ko sa vakanadakuya. Nodaru vuvale, ko sa mai voroka duna. Na Sere Vou ena Viti FM with Bounty Strong. Ia, da vakavinavinaka vei turaga Suliasi Ululekeba ena nona vakauta tiko mai na nona sere, ena vuku ni kena dau mai talanoataki tu na veisere vakauasivi, na uto ni sere ka da mai rogoca tiko ya, me baleta na yaca ni sere na Tagi ni Yalo, me baleta tiko ga na vuvale. Ka da vakavinavinaka tiko vei Paradise Beverage, ena vuku ni veitokoni ka vakauasivi na kena dau mai voqataki tiko kina na veisere vou, na kena dau talanoataki tu na veisere vakauasivi, na veika e yaco, me qai dau buli kina na sere. Ia vei kemuni na veiwekani ni dau vata voli toka mai ena oqo vakauasivi, vei kemuni na sema tu mai qori ena live stream ni Viti FM. Vakadua tale mada, vinaka vakalevu Paradise Beverage ena vuku ni nomuni veitokoni.